Aha, to. Evo ovako, da vam pričam priču. Di goveda riču. I za večeru. Bilo je dobro, sve do jednog trenutka kad nije više bilo dobro. I onda opet postalo dobro jer je došao Joža. Moj dobri prijatelj. I opet je postalo solidno i najbolje je postalo kad je Jura izvadio šaku ventila. Kad ga Jura izvadio? To je začepilo sve rupe. Opet mračno. Pa velim, sve je Opa! Trka te treba. Jebate!
Batice. Opet nisam prošao onaj. Koji? A ono gdje ste vi zadnji put skoro. Aha. Pa boosteru. Volim. Udri, gore su. Ne si opao? Ko ima prvi? Pa ja mislim da podjednako imaju ljudi prsti guzice. Primalac i davalac. Tako. Kakve teme. The dawn of prosperity, a faded scar, an ended calamity, a slaughtered czar. We all need something to believe in until it's over. Anything, anyone, anytime, but it's not over yet. This is what dreams are made of. This is what they're afraid of. A life with no reason. When they finally reach you, you will have seen through the darkest the season. Your A ne vidiš ga nikako, baš ono. starlight, oh child, Da bi ga till obožio. we can see